Nay, sabidong mo't day tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, tapasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pa'y laang ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon, tay? No, personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidol-duli na kita sa sa ikaw. Nawan mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Hinggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag na oras yung gagayem. Pagyamanan tayo manan iti amin anaayat amang tartarabay iti programa tayo. Kanag iti kabarbaro iti dati programa, maawis kayo met ngag-like, ag-share, ag-comment, nadda kayat yu apakablawan. Ipakaamo, ken daddo mapay. Maawis kayo met nga ag-subscribe gagayem. Pakipindot yu meten ti bell button, tapno mapakaamuan kayo, wano ma-update na kayo. Aganayon karag iti sumarsarunupay pakasaritaan iti dayto at channel ken programa. Bueno, manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan arapaulwan. Apelyedo! Dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Nanang, isuti kaayan-ayat ko ni Alexander. Alex for short. Kasta ka day. Barok, anya ti si bubukil anagan mo. Alexander Dugulan, nana. Anya? Ulit man, Barok. Alexander Dugulan. Just kay. Adan sa indayamudum yun, nana. Apay, anda ka di parikot? Ay, awan Barok. Ti kayat ko, iti may sa alalaki akasken ka, akaayan-ayat ti anak ko, ket ammo na nga ipateg, ilalaan, ken raumen ti anak ko. Raraamag, ken ipatpateg, ken ay-ayatek ni Ellen, nana. Dasaya at nukasta, Barok. Jak ngamin kayat apagaarsa banda ti anak ko. Ninanang met, unay daytan, pagaarsaban nga bagbagayo. Saan nga arsab ni Alexander? Pasensya kan Barok, ta prangkaak. Nariga ti patalikod, isungay pasangok. Ipasangok, wano iparupak ti kayat kong ibaga. Jak kayat amay pada ti anak ko kadagiti daduma dita. Asaan da pay lang ag-asawa ket madugdugulan dan. Ta dugdugulan tinubyo da kadasawa da. Sa anak ama nagdugol, nana. Apay kit din nga, dugulan ti babae. Una daytan, aprosan Ha? Mayat may ti apelyedong Barok. Dugulan. Kursunadak na isang sangayan. Kaya't na asawain, awan kapada na. Uwan nga ron tata. Original naman ako na, yung jak magustuhan.
tunggal ngamin da kamatag ti apelyedok no dagdamag, kasla makigtot da. Ay maayatan dalaing siguro. Taman-mano ti kasta nga apelyedo barok. Awan paikit dia ti akin apelyedo. Si kalahang siguro. So proud ka kuma barok. Ta si kalaang ti adda ni ti kasta nga apelyedo. Babalawag paikit dia dagiti nagkauna nga apong may. Ta nagado nga intod ti Kastila pagpilyan nga apelyedo. Day tapay mutlat kinursunada da. Ay, day tantay kunada depende sa likes mo. Sana kaya tinagkauna nga apong mo di makiinnagaw iti apelyedo. Isa pinili na di awan kainagaw na nga apelyedo. Ay, kasta ko mama ti apelyedo. Anya? Tay awan kapada na. Kas kumay ti bukal. Uno. Okes. Ha? Oray awan ti apelyedok no kastamutan. Ay, no siyak akit kayat ka. Tay awan kapada ti apelyedo. Apay nga kayat yun ti awan kapada na tata. Madi lagado dita ti kakapintas nga apelyedo. Agkakatanaw. Pag-iinagawan na nga apelyedo, ta napintas ka no adenggan. Unmot kami tata, napintas adenggan. Ay kasanaon, no kanagnagan mo lang arudan, kap apelyedong pay, kat may padamag aman librong gayam. Ha? Saan la aman librong? Rapist pay. Ay, pura na itan. Ikatikaw ti apelyedok no kastamot laay. Ha? Nagadunit na siyang kakapintas ti apelyedo na. Kap apelyedo damad iti may padamag iti sangalubungan na tulisan. Korakaw, arsam, wano, rapist. Ay, oras sana. Nana, mabalin ko ka di nga awisan ni Ellen? Pangawisam ken kwa na. Ije ko mabalay mi, Nana. Ay, saan mabalin Nagalas, para iti may sa abalasa nga mamapan iti balay ti lalaki. Awisak nga rod iti roar. Ibagam nuan niya aruar. Ta mabalin mo't hotel, day ta aruar akong kunang. Ala ni nanang mo't. Unay daytan? Apay hotel Adagos. Di mo may bagaday ta, Ellen. No kanayon kayo nga kuyog, pakaalaan iti sikog. Ay unay mo't daytan, nanang. Tapno diyo mo't kuna. Umay mulatan pa siya rin dito'y balay, barok. Agyaman ako na yun, Nana. Awan anyaman na. Palagipan ka man ang dugulat, ay ste Alexander. Sapay kuma, tasaan kanto ang mauma iti anak ko. Tano na umakan kwa na, ang mga nudugulam taon. Ay, sanak anarangkas a tao, Nana. Siyak jay tao ang managayat kan nalailaw. Diyak to may turod na dugulan ti babae nga inayayat ko. Karik day ta, Nana. Manglangit-langit kamot, Ellen. Kasla kaagim imagine. Nanang, addaman damagag kada kayo? Anya dayta. Idi nakarik na kayo iti ayat ka ni tatang. Kanayon kadimot a kailiw yo. Anya? Saludsod mo ti sumayot dayta. Unay dayta, nanang. Nalabos kayo mo't.
Kan imposible. Asaan kayo mo't anakarik na iti ayat, anagameran iti iliw kinitatang. Ha, awan kanyak dayta. Kasano nga rod ngay anagasawa kayo kinitatang, no saan kayo mo't anaginarem, kan naginayat. Awan lat di ka damdamagan, kasla kalagarampingat. Ala ni nanang, unay mo't daytan. Ammo yo nanang, jakpat yan, asaan kayo nakarik na itinay dumdu mga ayat para kinitatang idinaginarem kayo mat. Saan man adagita sinasayat ti damdamagem kanyak, ingkakit aglaban? Ninanang mau ti pangdamagam ka nagita anak kao. Ta isaw ti padam a babae. Makaluksaw mat nagdamagakan kwa na tatang. Mabain a maamwam a nagsayat mo't kanyak ide. Anya mat ti sasawam dita duldog alaklakayan. Di ka lagbain mat. Saan mo't adakas? Bakit? Datamot lati nagkatuluyan. Anak ko matidakas na ngay, no ibagak iti anak tati sweet moments da ide. Ay, jak kayat dayta apagpambar ng agarampang. Yay! Ninanang, ampang gayam ide. Sipatan ako namta sipatan kan. Alangan, ngagpasipatak. Unay daytan nanang. Jak kayat nga inaampang ti mapampanunot mo. Apay, makas asawa kan, Ellen. Naggraduar kami mutan kini Alexander. Sa damot ng trabaho minanang. Karugrugi pa'y lati trabaho yaw. Agurnong kayo pa'y Tanarigat ng tibiyag ita apanawan. Saan ka nga agapura ang makiasawa? Nay, ada kamot manan, Alexander. Do alawas mo ta na jak imay nana. Apay anya ti bagam kini Ellen. Kaya ko mati ibaga na nga pasyaran na ata kaayan ayat nakit nga round. Si kamot alaklakayan. Kas lakayat mo. Tay. Ay, jak amukan ka. Bakit ka? Ne, ada kamot gayam, Alexander. Wan, Ellen, mala, sumar kayo. Sana dito balkon ti pagsasaritaan tayo. Di tayo salas nga agsasarita. O sige, tatang. Agkape tayo man kada, Alexander? Lakay latan ti agkape anak ka. Ang dapat nga min asikaswat no madamdama. Umay ka na, Alexander. Kanayo na mailiwakan ka, Ellen. Oray siyak, Alexander. Lumayat na narang kantatang mo, ang kalaysatan. Mabalin ka din nga arakubon ka. Sige, Alexander. Mailiwak unay ka. Oray siyak. I love you, Ellen. Nay, apay! Aging inarakop kayo mutan. Ha? Naggalas mo daytan. Nagpuskul mutan tirupa yu adwa. Kasla kaila nasapsapwan iti sa bawil nga gagatel nga agin narakop dito yan. Kuha na. Kastida chay. Agprak-practice kami lang para iti pasalip iti chatraw. Una nang. Pudnuti ko na ni Alexander. Makisalip kami ngamin para iti love drama. Katdakkel ti premyo iti dayta nanang. Ha? Kasta aya. Oo, sigurado ang mga bak kami nanang. Ngamin,
Praktisan mi daytay ti husto. Ay di yun tumot imbagbaga. Sige ay, lalaingin nyo nga rin tag-practice Apay Ellen, kaano nga'y amalpas ti practice yaw kini Alexander, aging ganat madanon ati pasalip nanang. Kaano ay ati pasalip? No saan ngintun umay abulan, intun maminsan abulan, wano may 3 abulan. Anya, nagbayag pa'y lagayam kat agkara practice kayaw. Ay, agkara umay pa'y dito'y gayam ni Alexander, uray iti rabi ayaw na'y daytan. Di kay madanagan nanang, ta ibingayan da kayon to iti abaken mi. Sigurado daytan nanang. Tatang, adda ko maipudnumikan ka. Imbagkan ka taman nakaawat ka. Anya na ita, anak? Umay da kung danunan da Alexander kang dagiti dadakkel na. Pudno na ita, tata. Nagsasaritaan min karagiti dadakkel ka. Anya nga ron nga inukas ta. Ha? Saan kayo nga agungat, tatang? Normal da ita, iti tao. Jaklam mo ko ni nanang mo Kwa tatang, masikuga kun. Ha? Anyan. Nagkasar kayo pa'y kumamot nga imuna sakbay ang nagpasikog ka. Nagalas ti kasta. Saan nga anamungan ti Diyos na ita? Masapul ang nasinaw ti babae ang mailatag iti altar. Tatang, ikidawan mi ti pamakawan. Pakawanan na kami kuma. Pakawanan na kami kuma, tata. Diyos, ti pagkidawan niyaw, iti pamakawan, iti dayta nagbasulan niyaw. Ala, mapan kayo kanina nang mo, Ellen. Masapul ang mamuan naman kanya man na planaw. Kat aklunan niyaw, kanya man ang may bagana. Tanay, kalaat mo't nga minday taoy. Unay daytan nga ramidyo. Kaslayo dinugsol ti barukong ko iti kastangin na ramidyo. Pakawanan na kami, nana. Agpimpin natag. Agin inayat kami ngamin ka ni Ellen. Jakmat baybay anta ay ayat ak unay. Pananglipot daytoy nga naramidyo. Inikamatan iti dogol ajak nam amuan. Dinugulam matan. Limtag ti buksitnan. Bakit? Nalpasan ti amin. Diyay sumarunon nga dang ti aramidin tayo. Tawanan ti panawan ti sinidir. Tawan mutlat serbina. Kapilitan Tanadugulan matan tabuksit. Dinugulan damatan. Anya nga ron nga Andaditan. Daytoy mo't babae, kinay kayat na mo't tinagpadugol. Ala, pakawanan tayo dan. Adan tun apo ko ta. Dugulan ka talaga, Alexander. Ha? Unay daytan, bakit? Nusi ka nga tamot nga iti dugulak ti ulo na. Bakit? Bayamo na ita, dinugol kita. Dikit di kalasadan ti pagsasaritaan tayo. Unay daytan.
Sakbay nagagayem, denggan tayo man pa dagitoy apalagi. Pagyamanan. Uray pa'y makunaa baro ken balasang ti may sa atao, kasapulan latta ti panangraemda iti sagrado abilin ti Diyos, may papan iti panagasawa. Asaan tayo mulitan ti dayaw tayo, nang runa iti may sa babae. Ken sigun iti sao ti Diyos, makunagayam panagkamalala ti panagden na iti laksid ti kalaysa. Isu asakbay ngagden na ti baruken balasang, agkalaysada pa'y nga umuna. Kat iti biyang da Alexander ken Ellen, nasayat met naiurnusyo ti panagkalaysayo. Kas imperfecto, at dadagiti maliwayan a desisyon, wenno desisyon alabsing iti paglintegan ti Diyos. Nga magingkat mabalin, tungpalan tayo dagiti amin na linlinteg ti namarswa, tapno maparagsak tayo met ti puso na. Okay, agyaman kami manen kada kayo amin supporters. Sapay kuma, ta saan kayo maumuma. No, may papanmat iti apelyido. Saan nga uuyawan ti apelyido? Napintas amin nga apelyido, gagayam. Bueno, ditan tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ditoy. Una daytan ka. Padaanan, dagiti sumarsarunupay, apakasaritaan, amay tampuk metlang diti programa tayo. Una daytan ka. Musical and recording supervision, Giovanni. Script ken direksyon, Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions. Isagsagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Unay daytan ka.